ágúst, 3. sæti á Norðurlandamótinu fyrir undir 16 ára drengina. Engin leikur í dag, til lítur að hafa verið pínu skellur að fá ekki að spila móti í Svíþjóð. Já, það var mjög svekkjandi og líka sérstaklega því að eins og ég hef búin að segja við áður og erum bara að tönglast á við strákana, við erum hérna til þess að læra og þetta er svona einhver lærdómskurva sem við erum í og það er alveg greinilegt að þetta einu og hálfa ár sem þeir eru búin að missa úr eða þetta síðasta landslífsár og þetta er einnig bara hálf landslífsumar það er, hefur haft mikil áhrif á það af því að þetta er alveg frábær hópur, frábæri drengir, miklir hæfileikar en við hlupum hérna vegg og þessi vegg var stærri heldur en hérna maður kannski bjóst við og ég er svona með þetta sem útskýringuna með að við erum veist, þeir vissu hreinlega bara ekkert hvað er að fara út í en þeir eru mjög fljótir að læra og þannig að það var stígandi í liðinu, leikur á móti Finnum var fínn, seinna leikur á móti Eistum var fínn en fyrir leikur á móti Eistum var alltaf rosalegur sko hvað var erfiður fyrir okkur sem var alltaf fyrsti leikurinn sem kannski norsara leikurinn þá vorum við þá var það svona kollin sem var að stríða okkur en körfuboltinn sjálfur var alltaf að verða betur og betur með hverju leikinu síðan áttu við bara frábæran leik í gær á móti Dönum og það er alltaf alveg svona ekstra sætt að vinna Danina sko. En þú segir þessi veggur sem að laupið á eftir, ég meina, eitt og hálft ár í COVID-pásu og eitthvað. Þú tala þessi áræðinu sem er varnarlega, ég meina, það er ekkert vanið að spila móti svona. Nei, það er svona munun kannski okkur og segjum eins og Finnum og Eistum og bara öðrum hinum þjóðunum, þau eru með nágranna þjóður og þau eru að fara meira yfir landamærin og fá að spila oftar, sem þess þá félagsliðin, ekki bara landsliðin. Þannig að meðan að við erum miklu einangraðari heima og strákarnir okkar það var bara eitthvað í liðinu sem hafði einhvern tíma farið og spila erlendis. Þannig að þetta er bara gríðarlega mikil reynsla og bara sjá öðruvísi körfubolta og öðruvísi kúltúr og Finnarnir finnst mér, minnst þeir vera fremstir hérna, hvernig þeir bara æfa og hvernig allt er gert og við erum búin að læra mikið af þeim. Og kannski ykkur er búin að læra okkur en mér finnst að það taka mjög mikið frá flestu liðum en sérstaklega Finnum. Þannig að það er mikið reynslega fyrir okkur þjálfarann líka að vera hérna eins og leikmennina. Ef við tölum bara svona, þú veist, kannski ekki beint leikina, ég meina það er, þú veist, er ekki mikið að hafa af því að fara í svona mót bæði fyrir leikmenn og gríðalega hérna, sambandið? Gríðalega mikilvægt sko. Það er svo margt sem er í því. Sko, eitt er það að við erum að spila hérna hverjum degi. Við æfum á mótnana og við erum að fá vídeofundi. Þannig að þau krakkarnir koma inn á völlinn eins og við komum í fyrsta leik. Við gerum alveg heilan helling af mistökum. Það var eitthvað sem var viðbúið, það yrði mikið af mistökum. Þess vegna fáum við strax að fara, við þjálfararnir förum og klippum leikinn, við tölum saman, við vinnum mikið saman líka þjálfararnir milli liða og finnum við hérna með okkur, það hjálpar rosalega mikið svona að samstilla allt. Og síðan fyrir við daginn eftir á vídeofund, fyrir síðan æfingu á lögum hlutin og síðan fáum við bara reyna aftur kvöldið. Þetta er náttúrulega eitthvað svona umhverfi sem við gerum ekki heima. Þeir eru bara hérna, það er bara körfubolti allan sólarhringinn og við erum alltaf að reyna að bæta okkur frá leik til leik, þannig að þetta er náttúrulega algjörar svona, hvað maður segja, príma aðstæður. Sóttvarnar búblan í Kisa Kallió þetta árið, hvernig var liðið að höndla það? Mér fannst það bara að höndla það bara upp á 10 sko. Það var, ég var með kveið dálítið fyrir því að koma í svona bublu. Við höfum verið reyna alveg loku hérna bara af það sem við gistum og síðan það sem við keppum og borðum með þessu úti í þessu tjaldi. En strákandi tæklu það bara upp á 10 eins og ég reyndi að bjóst við að þeir myndi gera, þeir hafa gert það allt sem við höfum lagt fyrir það bara upp á 10. Þannig að það heppnaðist bara vel og mjög ánægði með það að við höfum fengið þessa leiki í sumar, það hefur verið mjög dýrt fyrir þessa stráka að missa enn einu sumrunni í landsliðinu. Þannig að það er gríðalega ánægði fyrir þeirra hönd og ánægði fyrir þeirra hönd að hafa ekki það, já, bara ekki sagt, klára þetta mót með leikinn svo áttum í gær. Alveg að lokum, áttu þér persónulega einhvern uppáhaldsrétt úr matatjaldinu? Ég var bara frekar ánægði með matinn, yfir höfuðum. Ekki dætt sem vilt nefna laxin var góður í gær. Laxin. Já, kjúkling og góður. Það var bara fýtmatur og hollumatur fyrir þess að krakka. Robert, takk.